Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj taki troszeczkę inny filmik, a mianowicie dzisiaj odpowiedź na bardzo wiele takich przeróżnych pytań ludzkich i tak dalej, które często wpędzają nas w różnego rodzaju problemy i tego typu rzeczy. Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Nie. Tak, wystarczy powiedzieć nie. My bardzo często mamy problemy z tym, żeby powiedzieć nie. Ponieważ od razu sobie pomyślimy, o Boże, co on sobie teraz pomyśli, o, zranię jego uczucia, czy zranię jej uczucia, bo powiedziałem nie. Zarzucamy sami siebie po prostu już wyrzutami różnymi. Sami sobie wyrzucamy to, że już coś zrobiliśmy, co może komuś innemu się nie spodobać. Jednak, moi drodzy, słowa nie trzeba się nauczyć. Z tym nie to jest tak jak z mięśniem, który na początku możesz tylko mało go podnieść, tam coś ciężkiego, później coraz cieńszego i trenujesz, i trenujesz, i trenujesz i ten mięsień cały czas wzrasta. To wcale nie jest egoistyczne, to wcale nie jest chamskie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu powiedzieć nie. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ za każdym razem, kiedy mówisz tak, a w środku czujesz nie, to tak naprawdę okłamujesz sam siebie w tym momencie. Sam siebie okłamujesz od środka. I to za jednym razem może nie poczujesz, za drugim razem możesz nie poczuć, za trzecim razem może już tam coś zacząć narastać i to będzie narastać w tobie cały czas i cały czas. I wiecie, jak to się przeważnie kończy? Kiedy za każdym razem mówimy tak, a w środku czujemy nie, że robimy coś wbrew swojej woli, coś, na co w ogóle nie mamy ochoty, a jednak to robimy. Wiecie, jak to się kończy? To ja wam powiem, jak to się kończy. To się kończy przeważnie depresją. Tak. I nawet jak sobie to słowo rozłożymy, depresja, presja, skąd ta presja? No właśnie, to jest ta presja, którą my sami na siebie narzucamy nieświadomie. Ponieważ my na siłę chcemy innych uszczęśliwiać, mówiąc im za każdym razem tak. Ale robimy to wbrew samemu siebie, od środka. I tu narasta ta presja. No i później właśnie jest z tego przeważnie depresja. Na początku mi też nie było łatwo mówić nie, bo tak sobie zawsze człowiek myślał, ale nie powiesz komuś tamtego, co on sobie pomyśli. Jednak musisz to widzieć troszeczkę inaczej. Ty tutaj nie rozmawiasz teraz ze swoimi rodzicami i nie jesteś małym dzieckiem, które coś zrobiło. I teraz się tam tłumaczy, że tak. Nie. Ty rozmawiasz z normalnym, dorosłym człowiekiem, który stoi ci na wysokości oczu i normalnie z nim rozmawiasz na ten temat. I ten człowiek, ja wychodzę z tego założenia, on oczekuje tego, że albo mu powiesz tak, albo nie. Bo jak ktoś oczekuje, że mu powiesz tak, no to takie, wiecie, takie oczekiwania to mogą człowieka jak gdyby zrobić nieszczęśliwym, jak ktoś tego oczekuje. Ponieważ ja wychodzę z tego założenia, że ja tutaj mam po prostu wolny wybór. Ja albo mówię tak, albo nie. On mi zadaje normalne, konkretne pytanie, to ja mu na to pytanie odpowiadam tak albo nie. To jest bardzo proste. Mogę wam to jeszcze troszeczkę inaczej powiedzieć. Patrzcie, mamy ogród, załóżmy. Swój ogród. Nie ma ogrodzenia. Nikt nie wie, że ten ogród jest nasz. Tutaj wokół, ponieważ nikt nie wie, że kupiliśmy tę ziemię i tak dalej. Więc co? Ludzie zaczną sobie wchodzić, a tu sobie zerwę jabłuszko, tu sobie wezmę to, tamto, a tu zdepczę jakieś zioła, a tu zdepczę tamto i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nie postawiłeś granic. Nie powiedziałeś nikomu, że ta ziemia jest twoja. Nie postawiłeś płotu,
więc po prostu nie postawiłeś swoich granic. I bardzo często tutaj właśnie w tym życiu naszym my nie pokazujemy, gdzie są nasze granice, ponieważ się tego boimy. I ci ludzie, którzy nas wtedy o to pytają, oni nawet nie mają zielonego pojęcia, gdzie są nasze granice, tak jak z tą ziemią, że nikt nie wie, że ona jest kupiona i nie ma ogrodzenia. Identyko. Oni nie wiedzą, gdzie są te granice i tak dalej. No i później tak się dzieje, jak się dzieje. A druga częsta przyczyna to jest taka, że my nie bronimy tych granic dostatecznie. Ponieważ zawsze się znajdzie jeden albo drugi, który lubi drążyć temat. I jeżeli my nie postawimy tej granicy i nie obronimy jej, gdzie ona jest, no to tak może być, że ktoś nam będzie próbować przeskoczyć przez ten płot i dalej się czymś poczęstować. Tak to mniej więcej wygląda. I również kolejna rzecz, kiedy mówimy nie, to bardzo często mówimy: ej, przepraszam cię, ale nie, no sorry, ale nie. No właśnie, my wchodzimy od razu w tą rolę tej ofiary, jak przy tych rodzicach. Przepraszamy już za to, że mówimy nie z góry. Ale ty nie jesteś ofiarą w tym momencie, która musi przepraszać. No sorry, że nie. Tylko ty jesteś normalnym, dorosłym człowiekiem i masz swoje zdanie, masz swoją własną wolę, masz swoją wolność i po prostu podejmujesz to pytanie i odpowiadasz na nie normalnie. A nie od razu z góry już przepraszasz, no przepraszam cię, ale no wiesz, no nie. Nie, po prostu nie i nie. Nie trzeba się za każdym razem tłumaczyć. Wystarczy samo nie. To nie już jest pełnym zdaniem w tym wypadku. Nie, bo nie i koniec. Ja wiem, że to może dla niektórych tak zabrzmieć dziwnie, jednak przeanalizujcie to sobie na spokojnie. Zastanówcie się nad tym, ile razy mówiliście tak, a w środku czuliście nie. I ile razy oszukaliście samych siebie. I robiliście coś, na co w ogóle nie mieliście ochoty. Gdzie ten czas spędzilibyście totalnie inaczej i bylibyście bardziej szczęśliwi, zadowoleni, więcej uśmiechu na twarzy i tak dalej, niż robiąc to, gdzie powiedzieliście tak, kiedy od środka czuliście nie. Temat jest do przemyślenia oczywiście. Także moi drodzy, żyjcie swoim życiem. Żyjcie tym, co lubicie. Nie dajcie sobą sterować innym. Nie dajcie sobie grać na waszych emocjach, żeby inni mieli z tego korzyści. Ponieważ nie o to w tym chodzi na tym świecie. Pomóc oczywiście zawsze można, ale z własnej dobrej woli, a nie z wymuszonego czegoś, no bo ktoś jednak oczekiwał tak. Nie i nie. To jest bardzo proste. Także jak ktoś następnym razem wam zaproponuje ciastko na przykład, to powiedzcie po prostu nie. Tylko nie zrozumcie tego źle i nie dopowiedzcie czasem nie, ale daj mi 2. Bo to nie będzie dobre. Bo już takie coś kiedyś też słyszałem. Nie, ale daj mi 2. Także nie, tak nie robimy, tak nie robimy. Czy jak wam ktoś bułkę zaproponuje, to nie, ale daj mi 2, nie, tego nie. Nie, wystarczy, samo nie. Bez tego daj mi 2, czy 3, czy 5. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej.